Se ven bien. Nos vamos, sí, dieron la salida y se fueron a la lucha. En el último lugar picó Winworthy Presently. De inmediato desarrolla velocidad y se coloca al frente despegando tres cuerpos sobre Strike and Win, que corre en el segundo lugar. En el tercero lo busca Reach for the Sky en lucha con Winworthy entre ambos. Está un poquito apretadito allí el ejemplar Know Your Brew, quedando en lucha por el último lugar con Big Joel afuera. En la primera curva están con Presently dominando por dos cuerpos, Strike and Win. En el segundo lugar, a medio en el tercero, Winworthy. En el cuarto, afuera, Reach for the Sky. El quinto lo tiene Know Your Brew. Último, Big Joel. Diferencia de cinco cuerpos del primero al último, entrando en la recta de las cuadras. Con Presently gozando del liderato, tiene dos cuerpos al frente de Strike and Win. Este el pescuezo delante del ejemplar Winworthy, que corre en el tercero a uno y medio. En el cuarto, afuera, Reach for the Sky. A uno en el quinto, trata de adelantar ahora Know Your Brew. 26 flat el primer parcial, 54 la media milla, y cuando van a los 700 finales, Presently da un aloncito despegando cuatro cuerpos, Race for the Sky apura la marcha, Juan Carlos Díaz con él pasa al segundo lugar y adelantando en el tercero adentro queda Strike and Win. En el cuarto a medio está el ejemplar Winworthy, seguido de Know Your Brew, que no avanza en este punto. En los 500 finales, Presently se ve bien, tiene cuatro cuerpos al frente para el segundo, Race for the Sky, Strike and Win adentro en el tercero, giran la última curva y entran en la recta final. Yomar García pega a la zurda Presently, que mantiene la delantera por cuatro cuerpos, Strike and Win, y Reach for the Sky lucha en el segundo lugar. En el cuarto afuera trata de adelantar ahora Know Your Brew, pero el que está al frente hasta el momento se ve bien, ese es Presently en los últimos 100 metros para el segundo, Reach for the Sky. Presently aquí en la parte final mantiene la delantera, se acerca Reach for the Sky con Know Your Brew, llegaron tarde, victoria para Presently, dominando desde la salida.